guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Yuna Graini. My material is modality. In English, modals is a word that serves to help a verb or complement a verb, so that its real meaning can be understood, even if a capital verb comes in front of a verb. The use of modals in English will not change the grammar or form of the language. Jadi, modal di sini merupakan kata yang berfungsi untuk membantu kata kerja, sehingga arti yang sesungguhnya dapat lebih dimengerti. Nah, untuk teman-teman sekalian, harus dipahami juga bahwa meskipun modal berada sebelum dari kata kerja atau di depan kata kerja, modal tidak dapat mengubah makna dari kata kerja. Contohnya seperti kata can, may, must, shall, dan sebagainya. Nah, agar teman-teman lebih paham lagi mengenai modal ini, saya akan memberikan contoh kalimat kepada teman-teman. Yang pertama yaitu I can sing this song. Ya, can di sini berfungsi sebagai modal ya. Ya, selanjutnya yaitu you must not be lazy. Nah, must di sini juga berfungsi sebagai modal. Selanjutnya yaitu kinds of modality. There are several types of modality. Ada beberapa jenis dari modality ini. Salah satunya yaitu intentional modality. Intentional modality, namely the modality used to express an expectation, intuition, request, and also desire. Jadi, intentional modality di sini yaitu modals yang menyatakan keinginan, harapan, permintaan, dan juga ajakan. Nah, contohnya seperti he wants to have a cool car. Jadi di sini dia memiliki keinginan untuk memiliki mobil yang keren. Nah, selanjutnya yaitu epistemic modality. Ya. Epistemic modality, namely the modality used to express the probability, certainty, and must. Jadi, epistemic modality di sini yaitu maksudnya modalitas yang menyatakan kemungkinan, kepastian, dan keharusan. Contohnya, she may go home early. Nah, may di sini berfungsi sebagai modalitas yang menyatakan sebuah kemungkinan. And yang ketiga yaitu deontic modality. The modality used to express permission or consent. Example yaitu you can use my computer until tomorrow. Jadi, maksud kalimat di sini yaitu dia memberikan izin kepada seseorang untuk menggunakan komputernya sampai besok. Yang keempat yaitu dynamic modality. Namely, the modality used to express capability. Nah, dynamic modality ini maksudnya modalitas yang menyatakan sebuah kemampuan. Contohnya, he could be a winner if he kept practicing. Nah, jadi di sini dia menyampaikan sebuah kemampuan bahwa dia dapat menjadi seorang pemenang jika dia melakukan latihan. Mungkin hanya itu materi dari saya. Selanjutnya akan dibawakan oleh teman saya. Terima kasih untuk waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sonia Putri Nur Hidayah Sanggula, and in this time I will explain about relative scope. So, relative scope arises when there are two operators, items that have scope in the same expression. With two operators, we can get different meaning depending on which operator including the other within its scope. So, example number 1 is in part A, you must provide a receipt. In part B, you don't have to provide a receipt. In part C, you must provide a receipt. And D, you have to provide a receipt. So the interpretation of this example are to advise or demand, for instance, concerning an application for refund of money spent. And the explanation about this example are sentence 1, point A and B are slightly different in meaning, but the affirmative sentence
on C and D that would seem to correspond respectively to E and B are very similar in meaning. So the difference between point 1A and 1B is that the A sentence indicates that is necessary for a negative state of affairs to hold necessity, including the negation with its scope, while the B sentence negates a necessity. Analytic statement about relative scope can be hard to grasp. A conventional notation that is full is used in point 1. There are explained immediately below. Example point 2. When A necessarily not, you provide a receipt. B not necessarily, you provide a receipt. C necessarily, you provide a receipt. So each operator is right to the left of a pair of brake, and the material inside the brake represent the scope of the operator. The representation in point 2A reflect the relative scope of point 1A arrangement of operator, and point 2B represent the scope relation of point 1B. The components in point 1A and B are the same. Relative scope is the only difference, working from the innermost brake outwards. Point 2A has a preposition, you provide a receipt, that is negate, you are not to provide a receipt. That negative specification constitutes the scope of the necessity operator. So that negative specification contains the scope of the necessity operator. It is that negative state of affair that the sentence characterizes as one that is necessary, that must be safe. Perhaps the speaker doesn't want a fraud to be traceable. On the other hand, point 2B from the inside outwards is about you providing a receipt. Provision of a receipt being necessary, and then because of the knot on the outmost brake, that necessity being cancelled. And the next is point 2C represent the meaning of point 1C and D to show the negation of a clause, but whatever represent it in brackets and add not the left, so the negation of point 2C is point 2B, which is turn represent point 1B. Then have to by getting the negation to the left of the marker of necessity, have to signal that the negation includes necessity within its scope. Actually, the fact that done is higher in the first phrase then have to matter more than left to right order. I think enough from my explanation about relative scope, and the next material will handle by my friend. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And I'm the third speaker. In this opportunity, I will explain about quantification. Quantification atau pembilangan. The outline is quantifiers. Quantifiers itu pembelahan. Garis besar dari quantification itu quantifiers in English. Quantifier is a single word or a group of words are used to provide information about the number or quantity of object. Di mana quantifiers ini dalam bahasa Inggris terdiri
kata atau kumpulan kata yang digunakan untuk memberikan keterangan tentang number atau quantity dari objek itu. In general, quantifiers are placed before nouns. Dia selalu berada di belakang. Dia selalu berada di belakang kata benda. And quantifiers are divided into several like countable noun tidak dapat dihitung, countable noun dapat dihitung, atau yang bisa keduanya, yaitu both dan kalimat tanyanya. Tipe quantifiers of one word like few atau few yang artinya sedikit, many banyak, much banyak, little atau little. And quantifiers of group words like a couple of, a lot of, a bit of, deal of. Use of quantifiers with uncountable noun. Quantifiers with uncountable noun, yang pertama the first much, yang artinya dia banyak. Yang selalu uncountable. Uncountable noun are anything which can be counted, and these are usually material or fluid that are not individual objects. They also have no plural. Some common uncountable nouns include weather, air, and information. Uncountable noun atau kata benda yang tidak dapat dihitung adalah segala sesuatu yang tidak dapat dihitung. Ini biasanya merupakan air, udara, atau informasi. Contoh example quantifiers. Quantifier uncountable noun much, yang artinya banyak. Much masuk di uncountable. Quantifier uncountable much atau banyak. Contoh kalimatnya, he works so hard that he earns so much money. Yang dimana artinya itu dia bekerja keras dan mendapatkan uang banyak dan menghasilkan uang banyak. Uang, yang dimana ini uang dia masuk di uncountable noun, kata benda yang tidak dapat dihitung atau dia tidak berdiri sendiri. Money, uang, dia banyak. Kita menggunakan quantifiers much, bukan dia tidak menggunakan dia many. Misalnya he works so hard the earns to money, pasti dia menggunakan much. And little atau little artinya sedikit. Little juga berarti sedikit, tapi little dia lebih sedikit dari a little. Cara membedakannya itu little dan little. Biasa orang menambahkan very little untuk little. Beda little. Cara membedakannya itu little ditambahkan very little. Contoh kalimatnya misalnya
sangat sedikit waktu untuk membantu Anda. Itu untuk menggunakan itu kalau dia leader, dan cara membedakan itu biasa orang menambahkan very little. Dia sangat sedikit. Membedakan dari little dan leader. Leader kembali ke leader. Yang kedua, interfere with countable noun atau kata benda yang dapat dihitung. Countable nouns are individual people, place, animals, idea, or thing. They have a plural and can be counted. For example, tree, man, song, house, dream. I'll have plurals can all be counted, so they are countable noun. Yang dimana countable noun ini kata benda yang dapat dihitung adalah orang, tempat, hewan, ide, atau benda individu yang memiliki bentuk jamak atau plural yang dapat dihitung, misalnya pohon, manusia, lampu, rumah, dan mimpi. Contoh quantifier yang countable itu ya many. Fungsinya many untuk countable, much untuk countable yang artinya sama-sama banyak. Contoh dari many, kalimatnya misalnya many women like flowers. Banyak wanita menyukai bunga. Bukan much women like flowers. Banyak perempuan yang menyukai bunga. Dimana memang dia much dia untuk uncountable, dan woman itu dapat dihitung, atau many people like flowers. Quantifiers berikutnya yang countable itu a few atau few, yang artinya sedikit. Few atau a few maksudnya sama dengan seperti tadi little dan a little, yang dimana artinya sama, dan cara membedakannya itu dengan ditambahkannya kata very. Selanjutnya yang couple of ini dia berarti sepasang atau dua. Kadang biasa orang menggunakan kata a couple of ini seperti a couple of days. A couple of days yang dimana dia tidak yakin dengan apa yang dia bilang. Misalnya contoh kalimatnya begini, I went to the mall a couple of days ago. Saya pergi ke mall beberapa hari lalu. Dia tidak yakin dengan harinya, apakah 2 hari lalu atau 3 hari lalu, bisa jadi 1 hari lalu. Maka dia menggunakan a couple of. Dia tidak yakin dengan apa yang dia bilang. Kalau dia yakin dengan apa yang dia bilang, dia
quantity. When we want to ask the quantity of something, we use how much or how many. Yang dimana how many ini dia countable, how much dia countable. Saat ini kita menanyakan kuantitas suatu benda itu, kita menggunakan how much dan how many. How many dia countable, how many dia countable, how much dia uncountable. Contohnya misalnya how many people were at the meeting, berapa banyak orang kan dapat dihitung, dia masuk di countable. Sementara yang tidak dapat dihitung, misalnya how much time, how much time have you got. Pokoknya intinya dia how many di countable, how much di uncountable.